Lapen dak ke politics ong jangdun piling pelang atum an ke pini dak ke apak ta ave ho. Dolamara town, go back! Go back! Dolamara arat do-an thorpaksi town nangne pu kachesong asai kedeng. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara arat do-an pen thorpak pen kachesong. Bangso kachesong nangkok alamthe ke Dolamara along town kebikok pen rat do-an ta thetan akesung chetong nanglo. Athema Dolamara town along longle khajana ador kebat pen chenglok lapen keduk kelak arat atum hithi along chojor cholang along tax ke-en pen chenglok lapen town along barpi barso pen chenglok lapen rat kesung kachetong thetan anpinlo. Lasi Dolamara arat pen KAAC kachari bangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningrilo. Dolamara town ke nangpi nangne pusi choningri pon jongsi bangso Dolamara arat kachesong aputhak ardi nangpipe le pute KAAC an sitame kachesong pale nangkok ta thek pusi rat pen lamthe chepaklang pon. News Desk Report, Time News, Diphu. Konat hemso kelongpo. Ha keplang atum hem, keplang atum hem abang ke alomso lapu bohaipo. Anke laso hem si plaster dundetpo, amen pu logaipo, logai tangdetlo pute. Photo mari ata haplok jo havar phit. Assam type hem abang chepatang ho. Lakh lakh hem Dolamara along hum hom trok ne ko-an ne dolo. Lapu jongsi nanglitum reporter atum ta karju jongsi ning hang do pute, hadak arjudam tha. Langdun tha. Langdun pen nangtum akam paklang tha. Bang Assam type hem abang chepatang. Me pini nanglitum aphan nangkanghong het tha abang ke, nanglitum kopi asai lo keklem pon thuji abang ke? Non aphrang ta ako chesong thupo. Chesong bombe te pulote. Nanglitum lason non, lapuson si rong asor atum thurpak apor ke nanglitum kachephere asonsi dokoklo. Lasi labangso kachephere ke athema, alanglitum lapuson si la Dolamara area aphan kachingthur avarsai thangta avepin pen alanglitum lapuson si rong rup along sitame gaonbura atum aphan, me karsarla atum aphan kachingvai avepin pen alanglitum town kevandet ajoine, alanglitum town kevandet ajoine, nangbikok ajoine si non ke nelitum rong aso atum kesunglo. Athema nelitum lapuson si han chojor pu sitame nelitum aphan tax nang-endetlo lapente pine phinu kachethon atum sitame tax endetlo lapen non ke lapuson si khajana sitame ador kesopik asonsi non ke nanglelo. Lasi nelitum rong atum ke ning kanglo lapen ning punglo. Lasi nelitum ke lapuson si labangso a-Dolamara havar ke nelitum ke town nangnelo pusi nelitum ke kachesong ingtontedetlo. Lasi nelitum ke labangso chewithdraw re tik ke nelitum ke ingtontelo labangso kachesong. Sangman ke tibela hem chikim thek kali bo. Butai ko ne pesi chon pen si hem chikim thek bo. Son dak thak si un-e se ke nelitum bor-ipo. Bor-i-e te pulo. Ha chiklo along en meme muni ring jor jor le hem chikim dam kali. Butai ko ne dam pen si hem chikim dam. Athe pi ke lalo. Lasi ahi ke chithirik ajoine si pini ke dak ke. Pamo ke phone chekuri rep rep pamo ko ke do pubon. Nangtum edur no kole hemso nangpipedetpo pusi latum aphan ke pu pubon. Amatsi non ke dak ke abang ke. Halahai atum abang noi kat el. Moi tip ke alomso ke nanghong pubo. Chelongle, chelongle. Dolamara town chelongle. Chelongle, chelongle. Amak town nalage. Nalage, nalage. Netum town nangne. Nangne, nangne. Dolamara town chelongle. Chelongle, chelongle. Netum town nang. Town nangne pu adim abang ke netum ke town ma ning dokde 100% lo lake. Kopilo ladak netum aphan development nangpi kedo ho. Ningkan phli le-etlo. Anchot ta kali ladak town binang pu rong asar atum anta arjudun longle. Rong aso ke lake arju longlelo hini ta. Leader hijan mata latum chethanthe. Te kopilo inut banghini ave dak town binang pu pulo ho. Lake aron kali mati pusi netum ke town nangne chikroikre lake. Netum hajira arnisi pharo isi puta netum chongdat hai ave non te. Ante konatlo. Lahai tax si netum pipo ma. Osomar si lo pacharli po ma. Lake netum chedonde.